Heddiw, bydd 4 cenedl y Deyrnas Unedig yn cyhoeddi gweledigaeth feiddgar ac uchelgeisiol ar gyfer dyfodol ymchwil Clinigol. Mae Llywodraeth Cymru yn falch o fod yn rhan o strategaeth ledled y Deyrnas Unedig sy'n datblygu yr hyn a ddysgwyd yn sgil Covid-19 i greu amgylchedd ymchwil sy'n canolbwyntio ar gleifion sydd o blaid arloesi ac sydd wedi alluogi yn ddigidol. Yn ystod y pandemig, ni wedi gweld dros 36,000 o bobl yng Nghymru yn cymryd rhan mewn ymchwil i ddod o hyd i driniaethau a brechlennau ar gyfer Covid-19 yn y 12 mis diwethaf. Mae hynny yn anhygoel. Diolch o galon. Mae angen i ni nawr rymuso pawb ledled yr NHS yng Nghymru i chwarae rhan i gefnogi ymchwil Clinigol a sicrhau bod gan gleifion a'r cyhoedd bob cyfle i gymryd rhan mewn ymchwil. Dwi falch iawn o ymdrechion pawb sy'n ymwneud ag ymchwil yng Nghymru. Bydd y strategaeth hon, gyda phob un o'r 4 cenedl yn cydweithio, yn ein galluogi i gyflawni potensial ein amgylchedd ymchwil Clinigol ledled y Deyrnas Unedig i wella iechyd cenedlaethau'r dyfodol.